Хисматулла Сафиулла улы Мөхәммәтьянов 1790 елда хәзерге Йәнсура районы Байыш авылында туган. Ихтимал, Беренче дөнья сугышында катнашкан һәм Йыһат Солтанов эзләгән 1917 елгы февраль революция кинохроникаһында Санкт-Петербург калаһында сәмригышты мылтык приклады менән бәреп төшерүсе. 1918 елда никахлашкан кызы Гөлъямал Дәүләтша кызы Яркаева. Ул 1893 елгы. Граждандар хугышы вакытында актар мобилизовать иткәндәр. Дутов армия составында хезмәт иткән генерал-лейтенант Бакич корпусында атлы казак булып хезмәт иткән. 1921 елда Кызылдар уны кулга алган һәм Омск калаһы Губчика 1922 елдың гыйнвар айында хөкемгә тарттырган. Күпме ултырганы билдәһез. Хөкемдән бушатылгас, Омск калаһына нигезләнгән. Өйләнгән Ульяновск өлкәһе мишәр милләтле кызга. Исеме кызның мәгълүм түгел. Омскида ТЭЦ теплоэнергоцентрда эшләгән, хөкүмәт наградаларына лайык булган. Шул исәптән Ленин ордены, знак доблести, знак отличника. Үз улдары булган, тик Бөек Ватан сугышы осорында үлгәндәр. Алмасалманны менән без озайлы 1-2 ел, наверное, ошо Хисматулла Улатайдың эзләрен эзләйник. Аллаһка шөкер, кисәгенә Алмасалманны безгә шылтыратып, куанычлы хәбәр әйтте. Хисматулла Улатай турында мәгълүматлар бар дип. Хисматулла Сафиулла улы Мөхәммәтьянов 1792 елда туган дип әйтелә. Менә бұл документларга яраклы, бында язылган 1790 елда родился Оренбургская область, Орский уезд, башкир, неграмотный, военнопленный, проживал Омск, арестован в 1921 году, приговорен Обская Губчака в январе 1922 года по обвинению в службе в отряде генерала Бакича. Приговор: дело прекращено, из-под стражи освобожден, направлен Комтруд. Реабилитирован 12 мая 1997 года прокуратурой Омской области на основании закона Российской Федерации. Бында Сафламетдинович дип аталган, а менә метрикага яраклы Сафиуллович дөзде. Менә аның шулай булырга тиештер ул. Чөнки монда бит инде кулакка язмаган бер исем. Менә ошо фотола Хисматулла Сафиулла улы Мөхәммәтьянов. Бұл Омскидагы төшкән фотоһы. Менә кире ягын алып карагыз. На память дорогим родным от Хисматуллы посмотрите на нас, на мои награды, орден Ленина, доблести, значок отличника 20 декабря 1952 года. Менә бер фото, менә икенче фото. Бында менә уң якта Хисматулла Сафиулла улы Улатай утыра, үзләренең алмапайты, үзләренең дворларында ахырда утыра ди. И менә бу ягына катыны, бу ахырда икенче катыны Омскидагы булган, мишәр милләтле ди. 5 август 1961 года Мөхәммәтьянов Хисматулла үзебезнең сатта төшкән. Тәвдә чири сүзләр онытылар, ләкин рәсем битми ул кала. Айрылганда үткән гомерләрне калган кеше карап искә ала. Алмапай, ошо Хисматулла Улатай турында һез үзегезнең хатирәләрегезне бәйләп китәгез. Нимә исегездә бар? Мин аның турында ишетә генә беләйем инде тәүдә. Шуның нисәнче елдалыр инде. Нигә Байышка түгел, без Азанда яшәйник. Безгә Азанга улар ошо ине белән бергә килеп төштеләр алар. Ул, наверное, беренче килүе шул 54-53 елларда булды микән инде.
Tüvelgene hatırlamayayım şimdi. 1954 yıllarda kelgendir dep oylayım şimdi men. Avzanға. Avzanğa. Avzanda yaşamaya bildin Biz Avzanda yaşayınık o vakitte. Bizim 2 bölmeli yurtubuz. Şunda koyka bola turganlar, şol koykaga Ulatay bilen ineydi halırga urun buldu indi. Biz o vakitte Gülkayna birini okurga ketken bolgandır. Men handıq üstünde yatıp yoklap yürü turgan. Ulatay bik matur kişinin o. Zurgana boylu, tüpkünü, tüp durağına yürüyen kişiyini. Inde tilde hiyleştiriyor falan. O Başkurt dilinde hiyleşeyini, asıl etip, matur etip Başkurtsa hiyleşeyini. Katını anın Ulyanovski ülkehinin tip ödü hiylegenini şu Mişerler nihinen tokumanan diyenini. İsimen isikliğini yok? İsimin hatırlamayayım indi buna. Apayımdan yanından horap karar mı öyle? O da bir zaman horağında doğru hatırlamayayım diyenini isimin. Hedde buldu la anan kayda... Şuna oluyorlar. Onlar bizde uzak yaşamayanlardır. Ne birini kaytıp gittiler. Boyuşka varganlarını hatırlamayayım ama 57. yılda Millikaya Apayımdan toyunda onlar bulganlar. O vakitte көп күні odaylıgına vakit bizde turganlarda dep oyleyim indi. Şundan Ulatay tuğan yağıma barıp kaytıp geleyim el dep bir öde boyuşka sığıp gitti. Yeyevlep. Yoldaş, Zagatsko taşı. 35 kilometr samaha yer, boyuş menen Avzan araha. Şunu yeyevlep etken, bir 3 gün turganını ineyi babaya yokkana başlanı, şundan boyuşka şaltıratıp, Selken abzim Ulatay'da kaytarıp aldı. Boyuşta kimlerge tutuldu iken? Boyuşta, naverine şol Emirhan abzimlarda bulgandır dep oyleyim. Nişeptir, Abdülha Ulatay'da o vakitte isen, onlarga nide tuğanlığı bulgandır indi. Ana mine bildi. Uzi isepleyin indi. Benim en yakın tuğanım İbrahim Ulatay dep. Şol İbrahim Ulataylarga barıp da yürügendir onlar. O vakitte İbrahim Ulatay isen ine ol ahıra. Omskiga olarga tunap kala barganlığa çıkarıyor. Omskiga konakka bardım. 55. yıl köz günü. Şol naverine nide bolgandır. Sentyabr ayında bolgandır. 2 umutlu kvartiralar Şunda yaşaydı. 2 bölmeli fatirda turalar ini. Bir bölmehinde bir katın, Rus katını, bir ulu bilen yaşayını. Yine bilen Ulatay, ikinci bir bölmeli, zorluk bölmeli yaşaylarını. İneğimin Ulatay'ın balları buldu mu iken? Ulatay'ın hoş vakitinde ölgen üst balağı bulurga deyiş. Imdin hile oyunsa, şu balalar hoş vakitinde vafat bulganlar. Amına Ulatay'ın ineği bir-birine de mugallemele bulganlar, bana hatireleri. Onlar iki elde işte bulganlar indi. Yok bana bir-birine hileşkanda... Bir-birine hileşkanda ana şol ineği Udinin tilinde hiley, Ulatay Udinin tilinde hileyin indi. Yok bana bir kınık yaxşı mugallemeler buldular. Yaxşı mugallemeler ineler bir-birine qaratay, ihtibarlılar ine. Ulatay bakşı, Ulatay'ı kişilikli kişi indi. Onun bütün kıyafeti boyunca, bütün hilevi boyunca, o şu tiklimdeki kişiye ihtibarlı kişi olgan indi. Nige işe bargan vakitte aldanırak barıga gerek, honlap yürü kilişmeyi dep eyte turgan indi. Men bargan vakitte ular işleyini, ineyde işleyini. İneyden kayda işleyenini hatırlamayayım. Ulatay'da apayım eytüğü boyunca bir testa işlegen dep. Ul maglumatlarını biz beribizmi onda?
ул мәгълүматларын биребез. Алмасалманна dur рахмат Хисмәтулла Олатай турасында мәгълүмат биргәнегезгә dur рахмат.